Адыгэхэм къагъэщӏащ нэхъ фыгъуэ зытрамыгъаплъэ шы лъэпкъыгъуэхэр. Ахэр дунейпсо тхыдэм хэуващ адыгэш хэплъыхьахэу. Адыгэшым къылъэщӏыхьэн щымыӏэу лъэщт. Махуипщӏым щӏигъукӏэ фӏыуэ мышхами зыкӏи и къарур кӏуэщӏэртэкъым. Уеблэмэ нэхъ жэр, нэхъ лъэщ, нэхъ шыщхьэмыгъазэ хъут. Адыгэлӏымрэ адыгэшымрэ зы плъэкӏи зы щэни яӏэщ. Ахэр бзэншэуи зэгуроӏуэ. Я теплъэкӏи я зэфӏэкӏкӏи зэхуэфащэщ, лӏыгъэ илъхьэпӏэ зэрыщӏыурэ зыр зым ипсыхьащ. Адыгэлӏым адыгэшыр хуигъэсащ щыпкъагъэм. Адыгэшым адыгэлӏыр хуигъэсащ хуитыныгъэм. Бзылъхугъэм и закъуэу шур губгъуэм щызэхуэзамэ къопсых, фӏэхъус ирехри, зыщыщи и цӏи щӏэмыупщӏэу шым тетӏысхьэну йолъэӏу. Бзылъхугъэм шэсын имыдэмэ, ижьыр иретри, езыри мышэсыжу шыр сэмэгумкӏэ къыщыту здэкӏуэм ешэ. Бзылъхугъэм шым и ӏумпӏэр щӏрамытыр адыгэ зекӏуэлӏхэр зытесу щыта шыхэр бзылъхугъэ ӏэпщэр пэлъэщынутэкъыми аращ. Шур е шухэр къуажэм жэуэ пхыкӏын хабзэтэкъым. Къуажэм шур жэрыгъэкӏэ щызекӏуэн хуитыр зауэ къэхъуамэ е мафӏэс хъуамэт. Фӏэхъус апщий, шу апщий. Телъыджэт адыгэхэр псалъэншэу зэрыщӏэт. Псалъэм папщӏэ, хьэщӏэр щежьэжынур бысымым ящӏэн щхьэкӏэ, хьэщӏэщым и бжэ щӏыхьэпӏэм ижьрабгъу лъэныкъуэм къазыкъ хаукӏэрт. Абы хьэщӏэм и щӏопщыр фӏидзэу арат. Щӏопщыкъур бжэ щӏэкӏыпӏэмкӏэ къэгъэзамэ, хьэщӏэм махуищ нэхърэ нэхъыбэкӏэ зигъэгувэнут. Ауэ щӏопщым и ухуанэ лъэныкъуэр бжэ щӏэкӏыпӏэмкӏэ гъэзамэ, махуищ нэхъыбэ зиӏэжьэнутэкъым. Псэр спытыхукӏэ, лъыр сщӏэтыхукӏэ, адыгэгур къеуэхункӏэ, си адэм срикъуэу, сыадыгэщ, уей.